नमः सर्वेभ्यः। अद्य तिङन्तप्रक्रियायां द्विषष्टितमः वर्गः, मे मासस्य 8मः दिनाङ्कः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। अस्मिन् वर्गे सार्वधातुकखण्डे तिङन्तप्रक्रियायाः सार्वधातुकखण्डे अधीतस्य सर्वस्य पुनरावर्तनं कुर्वन्तः स्मः। तत्र प्रक्रियायाम् अयं क्रमः प्रायेण आश्रीयते। आदौ मूलधातुः सानुबन्धः सार्थः धातुपाठात् स्वीक्रियते। ततः तत्र इत्संज्ञकवर्णानाम् अभिज्ञानं तेषां लोपश्च क्रियते। ततः यानि निर्निमित्तानि प्राकृतिकानि कार्याणि तानि क्रियन्ते। धात्वादेशसः णोनः इदितोनुं धातोः उपधायाञ्च इति चत्वारि सामान्यानि प्राकृतिककार्याणि। केषाञ्चन धातूनां सनादयः प्रत्ययाः विधीयन्ते, तान्यपि अत्र अन्तर्भवन्ति। एतेषु कृतेषु लकारः योज्यते। विवक्षाम् आश्रित्य कश्चित् लकारः सर्वेषु लकारेषु ल इत्येव शिष्यते। अन्ये वर्णाः इत्संज्ञया लोपं प्राप्नुवन्ति। ततः लावस्थायाम् अट् इति पक्षे लङ् लुङ् लृङ् इत्येतेषु त्रिषु लकारेषु धातोः अडागमः आडागमो वा क्रियते। लुङ् लङ् लृङ् ष्वनुदात्तः आडजादीनाम् इति सूत्रद्वयम् आश्रित्य। ततः लकारस्य स्थाने तिप्तस्थि इति सूत्रेण एकः प्रत्ययः आदेशः भवति। पुनः विवक्षाम् आश्रित्य यस्य पुरुषस्य वचनस्य वा विवक्षा अस्ति तदाश्रित्य एकः प्रत्ययः क्रियते। अयं च सार्वधातुकसंज्ञकः तिंशित् सार्वधातुकम् इति। कृते विकरणप्रत्ययः भवति। अत्र सार्वधातुकप्रक्रियायां सार्वधातुकलकारेषु गणनिमित्तः विकरणः भवति। धातोः गणम् आश्रित्य विकरणप्रत्ययः क्रियते. I think we stopped here, right? I mean, we did the vikarana. Yes, Soumyaji, that's right. And I wanted to ask you a question. Is that okay? Yes, please. On those that list. Yeah, could you go back to that list just so I could see it? Because I hope it's appropriate, but I just was it's been daunting a little bit to completely understand the meaning of some of the last few in that list, like the list that you had there in the turquoise color. And are you not able to see it? I mean, I should be. I don't see it right now. It's I see something else, right? I see Gana and Vikarana and all that list. Okay, but where it says Pratyaya Nirmanam or something like that, I think it is. And oh, you mean the initial list? Yeah, that's the one. Yes. Yeah, here. So when we get down to after Vikarana, we have the Vikarana Nimittam Angakaryam, and I'm understanding that because of the Vikarana, the Anga gets changed. Yes. And then, okay, so then we have the Pratyaya Nirmanam. So that's where the Pratyaya gets changed? Yes, because depending on the Anga, because if the Anga is Adanta, the Pratyayas are different. If the Anga is not Adanta, the Pratyayas are different. So we then do the Adesha for the Pratyaya to get the final Pratyaya. And finally we have the Pratyaya Nirman.
Pratyayanimittam angakaryam. Nimittam Yes. angakaryam. So because of the pratyaya, the angam gets changed. Yes. Yeah, okay, then I have it. Okay, thank you. So there is a dependency there. So first, yeah, the dhatu gets changed to the anga. Yeah, that's what we are going to do today. So vikarane krite idanim trayah bhagaah santi dhatuh vikaranah ting pratyayah yatha bhu a say ti. So आदौ विकरणम् आश्रित्य धातोः कानिचन कार्याणि भवन्ति यथा अत्र गुणः भू अ इति स्थिते विकरणप्रत्ययम् आश्रित्य धातोः गुणः भो अ भव. So I idam angam. So अस्मिन् अंगे सिद्धे धातोः विकरणस्य च योजने कृते यदङ्गम् अस्ति तदङ्गम् आश्रित्य प्रत्ययस्य निर्माणं क्रियते. यतोहि भव इति अदन्तम्. अदन्तादङ्गात् परस्य प्रत्ययस्य कानिचन कार्याणि भवन्ति. अतः तत् तानि कार्याणि क्रियन्ते. प्रत्ययस्य निर्माणं तिप्तस्थि सर्वेषु लकारेषु एते 18 एव प्रत्ययाः क्रियन्ते. किन्तु प्रतिलकारं प्रतिधातु रूपं भिद्यते. तत्र रूपस्य भेदस्य कारणं भवति अन्यानि सूत्राणि. प्रत्ययस्य निर्माणं किं प्रत्ययं श्रूयते इति तत्रापि कार्याणि सन्ति. तानि कार्याणि करणीयानि. ततः तं प्रत्ययं सिद्धं प्रत्ययम् आश्रित्य यथा लङ्लकारे ति इति प्रत्ययः अस्ति तत्र इतश्च इत्यनेन इकारस्य लोपे त् इति प्रत्ययः सिद्धः. इदानीं तं प्रत्ययम् आश्रित्य यदङ्गकार्यं भवति यथा गुणः असुनु तु असुनु त् इत्यस्ति चेत् तत्र तिङ् प्रत्ययम् आश्रित्य गुणः क्रियते सार्वधातुक अर्धधातुकयोः इति असुनोत् इत्यत्र. अतः तानि कार्याणि करणीयानि. सर्वेषु अङ्गकार्येषु कृतेषु अन्ते सन्धिकार्याणि क्रियन्ते ततः त्रिपादिकार्याणि क्रियन्ते. So they're like miscellaneous. You just fill up the prakriya or you wrap up the prakriya with sandhikarya and tripadi-karyas. मुख्यतः तत्र ज्ञातव्यम् अस्ति विकरणनिमित्तम् अङ्गकार्यं प्रत्ययनिमित्तम् अङ्गकार्यं. तत्रैव धातूनां मध्ये यः भेदः सः ज्ञायते. So the difference among the dhatus themselves are seen at these two stages. So the rest are all is like a common factor. प्रत्यय निर्माणम् अपि त्रेधा भवति. यथा यदि अङ्गम् अदन्तं वा अनदन्तं वा अभ्यस्तं वा इत्याश्रित्य त्रेधा. अतः तत्र एकवारम् अधीयते चेत् तेन भवति. किन्तु विकरणनिमित्तं यदङ्गकार्यं तथा प्रत्ययनिमित्तं यदङ्गकार्यं तत्र ध्यानं दातव्यं. तत्रैव that is where the dhatus diverge. Okay, so we have now learnt the convergence. They converge with the vikarana. Okay, vikarana is the greatest unifier because it brings all dhatus to one common table by giving them the same anta. Okay, that is what the vikarana does. So even though the dhatus vary widely, finally you end up with one anta, whichever is for that gana. So now the divergence among the dhatus themselves is caused by specific sutras which act at these two levels. अतः विकरणनिमित्तम् अङ्गकार्यं तथा प्रत्ययनिमित्तम् अङ्गकार्यम् इत्यत्रैव बहूनि सूत्राणि भवन्ति. तत्तद् धातुम् आश्रित्य यानि विशिष्टानि कार्याणि तानि ज्ञातव्यानि भवन्ति. इदानीम् एतावत् पर्यन्तम् अधीतं के विकरणाः भवन्ति. विकरणेषु अपि सामान्यविकरणाः सन्ति तत्तद् गणस्य तथैव विशेषविकरणाः. केषाञ्चन धातूनां विशिष्य विकरणः विधीयते. यथा भ्राशादीनां धातूनां श्यन् विकल्पेन विधीयते. अतः शप् श्यन् इति उभयोः रूपं भवति. श्रु धातोः श्नु विकरणः नित्यं विधीयते. अतः सर्वदा सः श्नु प्रत्ययान्तः एव भवति. एवं विकरणस्य विशेषाः भवन्ति. तदपि ज्ञातव्यम्. अस्माभिः गतसप्ताहे ज्ञातम्. इदानीं विकरणनिमित्तानि कार्याणि. विकरणप्रत्ययम् आश्रित्य यानि कार्याणि भवन्ति तानि ज्ञातव्यानि. तत्र आदौ औत्सर्गिककार्याणि. सामान्यतः तस्मिन् विकरणे परे किं भवति. भादिगणे कर्तरि शप् इत्यनेन शप् विकरणः स च पित्. पित्वात् यत्र यत्र पित् प्रत्ययः भवति तत्र औत्सर्गिकं कार्यं भवति गुणः. So pith always governs guna. So
pit is actually easy because the divergence is less. Yatra pit pratyayah bhavati तत्र सामान्यं कार्यं भवति सार्वधातु इगन्तस्य अङ्गस्य सार्वधातुक अर्धधातुकयोरिति लघूपधानाम् अङ्गानां पुगन्तलघूपधस्य च इत्यनेन गुणः भवति सामान्यं तदेव कार्यम् अदादिगणे विकरणः नास्ति अतः सामान्यम् एतदेव कार्यम् इति विकरणनिमित्तं कार्यम् इति किमपि न भवति जुहोत्यादिगणे कर्तरि शप् इत्यनेन शप् क्रियते जुहोत्यादिभ्यः श्लुः इत्यनेन तस्य लोपः श्लौ कृते यद्यपि प्रत्ययः लुप्तः तथापि श्लौ इति सूत्रेण सर्वेषां धातूनां द्वित्वं भवति अतः सः सामान्यांशः जुहोत्यादिगणे अस्ति अतः श्लौ इति सूत्रेण द्वित्वं भवति द्वित्वस्य नियमाः स्मर्तव्याः एकाचो द्वे प्रथमस्य अजादेर् द्वितीयस्य इत्यादि द्वित्वे कृते अभ्यासकार्याणि भवन्ति पूर्वोऽभ्यासः इत्यनेन द्वित्वे कृते पूर्वतनभागस्य अभ्याससंज्ञा भवति अभ्याससंज्ञायां कानिचन कार्याणि सन्ति तत्र सामान्यानि अभ्यासकार्याणि धातुम् अनाश्रित्य नाट् स्पेसिफिक् टु एनी पर्टिक्युलर् धातु सर्वेषां धातूनां यथावसरं यथा निमित्तम् एतानि कार्याणि भवन्ति हलादिशेषः अभ्यासस्य आदिः हल् शिष्यते अन्ये हलः लुप्यन्ते ह्रस्वः यदि अभ्यासे दीर्घस्वरः अस्ति तर्हि ह्रस्वः भवति कुहोश्चुः अभ्यासे स्थितानां कवर्गाक्षराणां हकारस्य च चवर्गः भवति अतः हन् इत्यत्र घन् जघान झ इति चवर्गः झ आदेशः भवति एवं कवर्गाक्षराणां चवर्गाक्षरः गम इत्यत्र जगम गकारस्य स्थाने जकारः इत्येवम् आदेशाः भवन्ति अभ्यासे चर्च चर् इत्यनेन अल्पप्राणवर्णः यदि महाप्राणवर्णः अस्ति तर्हि अल्पप्राणः यथा भू इत्यस्य बभू द्वित्वे कृते भू भू इति भवति ततः बभू इति भवति एवं उरत् अभ्यासे यदि ऋकारः अस्ति तर्हि तस्य अकारादेशः भवति इत्येतानि सामान्यानि अभ्यासकार्याणि न केवलम् अत्र लिट्लकारे सर्वत्र स्मर्तव्यम् even in litlakara these sutras will be very useful or in sun or in young yatra yatra dvitvam bhavati tatra etani samanyani abhyasakaryani bhavanti ayam juhotyaadiganasya outsargikam karyam vikarane pare vikarana pratyये pare yat karyam तस्य विषये चिन्त्यमानमस्ति ततः दिवादिगणे विकरणः अस्ति श्यन् श्यनि य इति शिष्यते अयं हलादिः अपित् सार्वधातुकः सो यत्र पित्वं नास्ति अपित् तर्हि सार्वधातुकम् अपित् इत्यनेन ङिद्वद्भावः ङिद्वद्भावे प्रथमं कार्यं भवति ङिति च इति गुणनिषेधः the first purpose of any apit sarvadhatuka pratyaya is to prevent the guna iti cha ityanena guna nishedhah gune nishiddhe kim bhavati यदि धातुः ऋकारन्तः तर्हि ऋत इद्धधातोः इत्यनेन इत्वं भवति यथा कृ इत्यस्ति चेत् किर् इति कृ धातुः दैवादिकः न सामान्यतः ऋकारान्तस्य धातोः इत्वं भवति ओतः श्यनि श्यनि परे यदि ओकारान्तः धातुः तर्हि तस्य ओकारस्य लोपः भवति दो य इति स्थिते ओकारस्य लोपे ध्यति शो य श्य ओकारस्य लोपः श्यनि परे भवति अनिदितां हल उपधायाः किङिति सो कितिङ् इति च परे यदि धातौ नकारः अस्ति तर्हि तस्य नकारस्य लोपः भवति यथा मन्थ इति यदि धातुः तर्हि मथ इति भवति कृन्त् इत्यस्ति चेत् कृत् एवं हलि च इत्यनेन उपधा दीर्घः रेफवान्तस्य धातोः उपधायाः दीर्घः अतएव दिव य इति स्थिते अयं वकारान्तः धातुः तस्य उपधायाः दीर्घे दीव्यति इति भवति हलि च इत्यनेन रेफवान्तस्य धातोः उपधा दीर्घः इत्येतानि कार्याणि विकरणे परे भवन्ति दिवादिगणे okay so if you look at the दिवादिगणस्य यदि
पाठः स्वीक्रियते तर्हि एतानि सूत्राणि आश्रित्य किं भवति इति द्रष्टुं शक्यते। यथा छो इत्यस्ति ओतश्यनि इत्यनेन ओकारस्य लोपः भवति। एवम् अन्यानि हातिनि प्रायेण दिवादिगणे विकरणमाश्रित्य कार्यम् अधिकतया न भवति, कानिचन एव कार्याणि सामान्यतः भवन्ति। पुनः स्वादिगणे श्नु विकरणः नु इति शिष्यते, सोऽपि हलादि अपित् सार्वधातुकः, अपित्वात् ङिति च इत्यनेन गुणनिषेधः भवति। यदि धातौ नकारः अस्ति तर्हि अनिदितां हलौपधायाः किङिति इत्यनेन नलोपः। स्वादिगणे बहु सुलभं, विकरणे परे कार्याणि अत्यन्तं न्यूनानि। तुदादिगणः, तुदादिगणे श प्रत्ययः अजादिः अपित् सार्वधातुकः, पुनः अत्रापि गुणनिषेधः। यत्र यत्र अपित् सार्वधातुकः तत्र प्रथमं ङिति च इत्येव स्मर्तव्यं। ततः अयम् अजादि प्रत्ययः, अतः अजादौ सर्वत्र गुणे निषिद्धे इयङ् वङौ अचिष्णुधातुभ्रुवां युवोर् इयङ् वङौ इत्यनेन इकारान्तस्य इयङ् उकारान्तस्य उवङ्। रिङ् शयग् लिङ्क्षु ऋकारान्तस्य धातोः श यक् लिङ् श प्रत्यये परे रिङ् इति आदेशः भवति। पृ इत्यस्ति चेत् प्रि इति, अतः रिङ् आदेशः। ऋत इत् ऋकारान्तस्य तु इत्। इगन्तानां धातूनाम् इकार उकारान्तानाम् इयङ् वङौ, ऋकारान्तस्य ऋङ्, रीकारान्तस्य इत्वम् इति नियमः श प्रत्यये। पुनः ये नकारवन्तः धातवः उपदेशे येषां नकारः अस्ति तेषाम् अनिदितां हलौपधायाः किङिति इत्यनेन नलोपः भवति। नलोपः यत्र यत्र किङिति च इति प्रवर्तते, अर्थात् प्रत्ययस्य अपित्वम् अस्ति, तत्र त्रीणि कार्याणि सामान्यतः भवन्ति। एकं तु ङिति च इत्यनेन गुणनिषेधः, अनिदितां हलौपधायाः किङिति इत्यनेन नलोपः, ग्रहिद्या इत्यादिना सम्प्रसारणम्। सो नलोपः, सम्प्रसारणं, गुणनिषेधः इत्येतानि त्रीणि कार्याणि अपित् सार्वधातुकानां सामान्यानि. So as soon as you have that apitva or apitva resulting in ङित्वा, so these three are the normal karyas which should spring to mind. ङिति च immediately prevent the guna, and then यदि अनिदित धातवः तर्हि नलोपः, यदि सम्प्रसारणिनः धातवः तर्हि सम्प्रसारणम्। okay? अत्रापि अनिदितां हलौपधायाः किङिति इत्यनेन नलोपः भवति, किन्तु अत्र विशिष्य एकं वार्तिकम् अस्ति। शे त्रिम्फादीनां नुम् वाच्यः, तुदादिगणे ये अनिदित धातवः तेषां सर्वेषां पुनः नुमागमः भवति शप्रत्यये परे, अतः they cancel out each other's effect. नलोपः भवति, पुनः नुमागमः, अतः धातोः रूपं तथैव भवति। तुदादिगणे नलोपस्य फलं द्रष्टुं न शक्यते पुनः नुमागमस्य कारणेन। रुधादिगणे रुधादिभ्यः श्नम् इत्यनेन श्नम् विकरणः, अयं च मिदचोन्त्यात् परः इत्यनेन अन्त्यादचः परः भवति। सो यतः धातोः परः न भवति अतः तन्निमित्तानि कार्याणि न भवन्ति। सो द विकरणनिमित्तम् अङ्गकार्यं तत्र भवति यत्र धातोः परः विकरणः। So those karyas will happen only when the vikarana is followed or follows the dhatu. किन्तु यत्र मध्ये विकरणः भवति तत्र विकरणमपि अंगे अंतर्भवति. So it just merges into the anga. So there is no these karyas like ङिति च or nalopa. Even though shnam is an apit sarvadhatuka, एतेषां कार्याणाम् अवकाशः न भवति. There is no chance for the normal karyas. एकमेव कार्यमस्ति, श्नात् नलोपः। श्न इत्यनेन श्नम् प्रत्ययः, तत्र श्नम् प्रत्ययात् परस्य नकारस्य लोपः। यथा कृन्त्
इति धातुः अथवा इन्ध इति धातुः इन्ध धातोः श्नमि कृते इ नन्ध इति भवति इ इति अन्तिमः अच् तस्मात् परः श्नम् इ न निध इत्यस्ति धातोः नकार धकारौ इदानीं श्नमः परस्य नकारस्य लोपः अतः धातोः नकारस्य लोपे इनध इति अङ्गम् सो यु हाव् इन्ध इनन्ध ततः श्नान्नलोपः इत्यनेन नकारस्य लोपे इनध इति अङ्गं भवति एतदेकमेव कार्यं सामान्यतः भवति श्नान्नलोपः इति तनानिगणे उ विकरणः अयम् आर्धधातुकः आर्धधातुकत्वात् सार्वधातुकम् अपित् इत्यस्य प्रवृत्तिः न भवति गुणं निषेद्धुं किमपि निमित्तं नास्ति सो देयर इज नो निमित्त टू प्रिवेंट गुण अतः पुगन्तलघुपधस्य च इति गुणः प्राप्नोति गुणः भवति इति केषाञ्चित् मतं न भवति इति अन्येषां मतं यत्र शप् विकरणः तत्रैव गुणः भवति धातुषु अन्यत्र गुणः न भवति इति एकः पक्षः उप्रत्यये गुणनिषेधार्थं निमित्तस्य अभावात् तस्मिन् परे अपि गुणः भवति इति अन्ये अतः उभयथापि रूपाणि दृश्यन्ते ऋणु अर्णु तृणु तर्णु इत्येवम् उभयथापि रूपाणि दृश्यन्ते तनादिगणे क्रियादिगणे पुनः श्ना विकरणः ना इति शिष्यते अयमपि हलादिः अपित् सार्वधातुकः अपित्वात् ङिति च इति गुणनिषेधः अनिदितां हलौपधाया किङिति इति नलोपः उभयं भवति क्रियादौ विशिष्य एकं सूत्रमस्ति हलः श्नः शानच् हौ हि प्रत्यये परे लोट्लकारस्य मध्यमपुरुषे एकवचने परे हलन्तात् परस्य श्ना इत्यस्य स्थाने शानच् इति आदेशः भवति यथा बन्ध न इत्यस्ति हि इति भवति तत्र अनिदितां हलौपधाया किङिति इत्यनेन नलोपे बध् न इत्यस्ति इदानीं हलः परस्य श्ना प्रत्ययस्य स्थाने शानच् शानच् इत्यत्र आन इति शिष्यते अतः बधान इति रूपं भवति बधान हि अग्रे अतो हेः इत्यनेन हेः लुकि बधान इत्येव रूपम् अतः क्रियादिगणे यदि हलन्तः धातुः तर्हि हि प्रत्यये परे एतत् सूत्रं स्मर्तव्यं हलश्नः शानच्छौ श्ना इति विकरणस्य स्थाने आदेशः so this is probably the only case where the vikarana itself gets an adesha श्ना प्रत्ययस्य स्थाने शानच् आदेशः भवति चुरादिगणे निच् प्रत्ययः अस्ति निच् ततः शप् निचि परे अचोयणिति इत्यनेन अथवा अत उपधायाः इत्यनेन वृद्धिः भवति okay so depending if यदि अजन्तः धातुः तर्हि अचोयणिति इति वृद्धिः यदि उपधायाम् अकारः अदुपधः तर्हि अत उपधायाः इत्यनेन वृद्धिः एकं भवति अन्येषां धातूनां पुगन्तलघुपधस्य च इत्यनेन गुणः excuse me just a moment please sorry अजन्तानाम् अदुपधानां च अचोयणिति अथवा अत उपधायाः इति वृद्धिः अन्येषाम् इगुपधानां पुगन्तलघुपधस्य च इत्यनेन गुणः
केचन अदन्ताः धातवः सन्ति चुरादिगणे तेषाम् अतोलोपः इत्यनेन अल्लोपः भवति आकारान्ताः ये धातवः तेषाम् अर्तिह्रीव्लीरि क्लूयातां पुग्णौ आतां पुक् नौ निचिपरे पुक् आगमः भवति अतः एतानि निचिपरे कार्याणि so निच् is not really a विकरण किन्तु चुरादिगणे सर्वत्र धातुः निच् शप् प्रत्ययः इति भवति तत्र निचिपरे एतानि कार्याणि भवन्ति शपिपरे तु सामान्यं गुणः एव भवति सर्वत्र निजन्ताः सर्वेषामपि गुणः सर्वधातुकार्धधातुकयोः इति गुणे कृते ए इति भवति पुनः एचोयवायावः इत्यनेन अयादेशे अय् इति भवति अत एव चुरादिगणे सर्वत्र अय् चोरयति गणयति कथयति सर्वत्र निचः गुणः अयादेशः सर्वेषामपि धातूनां भवति so निच् is common निचिपरे तु एतानि कार्याणि सामान्यतः भवन्ति okay. so this is normal for any गण तत्र तत्र विशिष्य कञ्चित् धातुम् उद्दिश्य कार्याणि उच्यन्ते तानि विशेषकार्याणि यथा मया उक्तं व्याकरणे सर्वदा उत्सर्गः अपवादः अथवा सामान्यः विशेषः तेनैव क्रमेण ज्ञातव्यं स्मर्तव्यम् okay. so it is not advisable anytime in Vyakarana to go for dhatu by dhatu. It's always like you should generalize as much as possible and then branch out to the specifics. Okay. So सामान्यतः एतद् भवति कदाचित् केषाञ्चित् धातूनां विशिष्य विहितत्वात् कार्याणि भवन्ति यथा भ्वादिगणे पाघ्राध्मा इत्यनेन द्वादशानां धातूनाम् आदेशः so direct आदेश शितिपरे अतः शप् प्रत्यये कृते शपिपरे एते आदेशाः भवन्ति पाघ्राध्मा स्थां न दाण् दृश् अर्ति ऋ सर्ति सदशदाम् एकादश धातूनां पिब जिघ्र धम तिष्ठ मन यच्छ पश्य ऋच्छ धौ शीय सीद इत्येते आदेशाः so directly replace the dhatu with this आदेश इषु गमि यमां छः एतेषां त्रयाणां धातूनां छकारः आदेशः विधीयते अन्त्यस्य अतः गम इत्यत्र अन्ते छकारः गच्छ छकारे परे छे च इत्यनेन तुगागमः भवति तस्य श्चुत्वेन गच्छ यच्छ इति भवति so those which are highlighted belong to this gana okay in sutras in case where there is a mixing of dhatus of different ganas paghradhma ityatra sarve dhatavah bhadiganasya ishugami yamam chah ityatra gam yam iti dhatudvayam bhadiganasya ish dhatuh taudadikah अतः यत्र विशिष्य वर्णेन अंकितं भवति तत्र ते धातवः अस्य गणस्य इति ज्ञातव्यम् ष्ठिवु क्लमुचमां शिति शितिपरे एतेषां त्रयाणां धातूनां दीर्घः भवति ष्ठीवति आचामति इति क्लमधातुः दैवादिकः क्रमः परस्मैपदेषु दीर्घः क्रमधातोः परस्मैपदपरे शिति दीर्घः अतः क्रामति क्राम्यति इति भवति ऊदुपधाया गोहः गुह धातुः तस्य ऊकारः गूहति इति दंशसंजस्वञ्जां शपि नलोपः नकारस्य लोपः विधीयते अतः दशति सजति स्वजते इति भवति रञ्जेश्च रञ्जधातोरपि नलोपः विधीयते अतः रजति रजते इति रधिजभो रचि अजादौ प्रत्यये परे रध जभ इत्येतयोः धातोः नुम् आगमः विधीयते अतः रन्धते जम्भते इति रूपम् कृपो रोलः कृप धातौ रेफस्य लत्वं विधीयते अतः कल्पते इति भवति गुणे कृते कर्प् तत्र रोलः इत्यनेन लत्वे कल्पते इत्येवं भादिगणे एतेषां धातूनां विशिष्य कश्चन आदेशः भवति so as soon as you come across a dhatu you should remember there should be a way where you can realize that these dhatus have something special for the rest whatever is the general you will have guna if there is no guna there is no other karya
कुत्रापि प्रश्नाः सन्ति चेत् कृपया पृच्छन्तु. You can ask at that point only. You don't have to wait for me to give a question break because I'm just going through it. So anytime, any questions, please stop me and ask. भादिगणस्य एते विशेषाः विशेषमतिरिच्य गुणः सामान्यम्. Okay, so with this, with just 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sutras and guna, you will have the vikarana. You can join the vikarana to all the 1000 dhatus of the bhadigana. Okay, etad vihaya anyat kimapi na bhavati vikaranasya yojane. Okay, so अदादिगणे सामान्यं विशेषः किमपि नास्ति. विकरणस्यैव अभावात् विकरणनिमित्तं कार्यं किमपि नास्ति. जुहोत्यादिगणे पूर्वं सामान्यानि अभ्यासकार्याणि उक्तानि सर्वेषां धातूनां यानि भवन्ति. अत्र केषाञ्चन धातूनां विशिष्य अभ्यासे कार्यमस्ति. यथा निजां त्रयाणां गुणः श्लौ. श्लु प्रत्यये परे निजां त्रयाणां ये निजादि इति त्रयः धातवः तेषां धातूनां गुणः भवति. सो यु डू विश् वि विश् गुणे कृते वे विश् वे विज् ने निज् इति. तत्तु एतेषां त्रयाणामेव धातूनां भवति. So since it is specifically mentioned for these dhatus, you will find it under the Vishesha Karya. Anything which is generally for a dhatu without specifically mentioning this particular dhatu, I have clubbed it under the Samanya Karyani. So that which specifically mentions a particular dhatu will come under the Vishesha Karya. Bhrinyam it Bhriyadi त्रयः धातवः सन्ति. भ्रियादिः इति तेषां त्रयाणां इत्वं भवति अभ्यासस्य. हा जः इत्यस्ति जिहा मा मम मिमा भृ बभृ बिभृ इत्येवं त्रयाणां इत्वं भवति. अर्तिपिपर्त्योश्च ऋ धातुः पृ धातुः एतयोरपि इत्वं भवति. यर् पिपुर पिपूर्ति इति रूपम्. एवं बहुलं छन्दसि ये केचन छान्दसाः धातवः सन्ति तेषां एते छान्दसाः इति केचन धातवः तेषां यथा उपयोगः तथा उपयोगम् आश्रित्य इत्वं भवति. सो एतानि विशिष्य कार्याणि ज्ञातव्यानि. एतदतिरिच्य अन्येषां धातूनां सामान्यानि यानि अभ्यासकार्याणि तान्येव भवन्ति. अतः जुहोत्यादिगणे विकरणनिमित्तं कार्यं भवति द्वित्वम् अभ्यासकार्याणि च. दिवादिगणे सामान्यतः यानि कार्याणि तानि दृष्टानि. गुणनिषेधः तथा उपधादीर्घः इत्यादीनि. शमाम् अष्टानां दीर्घः श्यनि. शमादिः इति एकः अन्तर्गणः अस्ति. तत्र अष्टानां धातूनां अत्र अस्ति शमादिगणः. दीर्घः भवति श्यनि परे अर्थात् विकरणे परे दीर्घः. शमामष्टानां दीर्घश्यनीति. क्लम् क्लाम्यति क्षाम्यति ताम्यति दाम्यति भ्राम्यति माद्यति शाम्यति श्राम्यति इति अष्टधातूनां शमामष्टानां दीर्घः श्यनि इत्यनेन दीर्घः भवति श्यनि परे. ष्ठिवु क्लमुचमां शिति. तत् ष्ठिवु धातुः दिवादिगणे अपि अस्ति. पुनः क्लमु धातुः अस्ति. अतः एतयोः दीर्घः. सम्प्रसारणं ग्रहिज्या इति सम्प्रसारणं तत्र व्यध धातुः दैवादिकः. तत्र सम्प्रसारणे विध्यति इति रूपं. रधिजभो रचि रध्यते रन्ध्यते इति भवति नुमागमः. मिदेः गुणः. ज्ञिमिदा इति यः धातुः तस्य विशिष्य गुणः विहितः. अतः मेद्यति मिद् य मेद्य इति भवति. किति च इत्यनेन गुणनिषेधं बाधित्वा विशिष्य विहितत्वात् गुणः. ज्ञाजनोर् जा. जन धातुः दैवादिकः. तत्र जा इति आदेशः भवति शितिपरे. अतः जायते इति रूपं भवति. सो एतानि विशेषकार्याणि. एतदतिरिच्य सामान्यं पूर्वमेव दृष्टम्. So always you have to refer to the Vishesha first. So if there is a Vishesha Karya, that will apply. If not, what is Samanya? If not,
I mean, once we do the Samanya Karya, what is the form? That is always the way to go. Even though in learning it is always Samanyam and then Visheshaha, but in application always Vishesha first and then Samanya. कश्चन प्रश्नः अस्ति. Rao Mahoday. Can you hear me? Yes. Tell me. Soumyaji, can you hear me? Yes, I can hear you. Please go ahead. Hello, can you hear me? I can hear you. Maybe you cannot hear me. Can you hear me? Yes, Mahoday. Are you not able to hear me? Hello, can you hear me? Can you hear me? Yes, I can. I can hear you fine. Maybe there is Can you hear me? Yes, we are hearing you very well. You maybe don't hear Soumyaji? yes, I can Hello, hear can you him. hear me? Hello. Are you able to hear me or not? That's my Hello, can you hear me? Hello, Soumyaji, can you hear me? hello. Rao Mahoday. Can you hear me? Yes, I can hear you fine. I guess you're Okay. not. Yes. Yeah. Okay. See, my question is like this. When you do Dvitva for Juhotyadigana, suppose there is a dhatu with rukara, ru, i.e. I mean the swara ru, it may, ru, and it becomes ar, right? The first ru becomes, the abhyasa becomes ar, right? Yes. Okay. On what basis does it become ar? What is the sutra that makes it ar? Urat. But urat is, I did not see that sutra, urat, for abhyasa. It is. Abhyasa varnasya atvam bhavati. It is an abhyasa karya. 7466. Yeah, urat is definitely an abhyasa karya. Sorry, 7466. It's under abhyasasya. Yes, it is. Okay. Atra lopo abhyasasya. So from here you start the abhyasa karya. 7466 is urat. Yeah. Urat is an abhyasa karya. Abhyasa varnasya akaraha bhavati. So, urat. And then if the dhatu, suppose with ru, I don't know if there is a dhatu with rukara, but imagine there is one ru, ar, ru, the second ru, that is not the abhyasa, the second ru, that also becomes a ar, right? No, it does not. It is only for the abhyasa, and abhyasa samya is only for the first part, not the second part. So the second one, the second row will never become a ar at all? No, it will not become ar by urat. If the following pratyaya is again, say, iyarti, you have the dhatu where the r is there. So if you have a nimitta ahead, if the pratyaya itself is pit, then you can have guna by sarvadhatuka ardhadhatukayoh. So it depends on what is the pratyaya following. You will not get ar by urat. But if the following pratyaya is a pit pratyaya, then you can have guna for it based on the pratyaya. So it depends on what is the pratyaya which follows. So the bottom line is the first rukara, which is abhyasa, will definitely become ar because of urat in this 7466. But yes, the second one becomes ar based on nimitta. Yeah, if there is nimitta, there can be a guna. That is a different sutra and a different karya altogether. It's not an abhyasa karya. Oh, I see. So urat is an abhyasa karya. It's not. But uran raparaha, that's also. Uran raparaha is a general sutra. It applies everywhere where you are doing an adesha for rukara. So anywhere across Ashtadhyayi, if you do any adesha for rukara, if it is an, that is a, e, u, then it is always followed by repha. So uran raparaha is a general paribhasha which applies everywhere, irrespective of where you are doing. Anywhere you have an adesha for rukara,
it will be rapara. So as soon as there is rukara, you should always have urandraparaha. So it does not differentiate what is the karya, whether it is guna sandhi or whether it is sandhi karya or anga karya or any karya, urandraparaha will apply. So because of that urandraparaha, will the second ru become ar because of that? Urandraparaha does not give you any adesha. It only says to the coming adesha which is coming, you add repha. Urandraparaha will not give any adesha. It just says so if the adesha happens to be a I, U, then just add on a repha. So you will always need a sutra to give the adesha. Say urat says it gives akara. It says abhyasa rakarasya avarnaha bhavati. Because of urandraparaha, it comes along with the repha. So you do ar and you don't do only akara. So again, if you have the nimitta for the second repha, say sarvadhatuka ardhadhatukayoho, that will again mandate guna. Guna is akara. Now this akara, because of urandraparaha, it comes along with the repha, so it becomes ar. So urandraparaha does not cause any karya by itself. It only adds repha to the incoming adesha. So what we have to see is there a sutra which gives that incoming adesha? So urandraparaha, is it a vidhi sutra then? It is, we call it paribhasha, we call it vidhi, but whatever it is, it will not do anything on its own. It cannot act on its own. It only adds or modifies the adesha. So there have to be a catalyst for that to act. Yes, yes. Urandraparaha is not an independent sutra. It's just like a, it defines the convention. It's a paribhasha. That's it. Okay. Thank you very much. I got it now. Yeah. Okay. So divadiganasya karyam drashtam. Swadiganaha atra vishishtam karyam kimapi nasti. Okay. So all dhatus follow only the general ones. So either guna nishedha or nalopa. Niti chaityanena guna nishedha bhavati anidita mityanena nalopaha vishishya kasyapi dhatoho karyam kimapi nasti swadigane. तुदादिगणे ते एव धातवः सद शद इति धातुद्वयं तुदादिगणे अपि अस्ति तेषाम् आदेशः भवति पाघ्राध्मा इति इच्छति इष धातुः तौदादिकः तस्य छकारः अन्तादेशः भवति शे मुचादीनां तुदादिगणे मुचादिः इति कश्चित् अन्तर्गणः अस्ति You can see these. So etesham dhatunam numagamah bhavati shap pratyeye pare. अतः मुञ्चति लुम्पति विन्दति लिम्पति सिञ्चति खिन्दति कृन्तति पिंशति इति सर्वेषां धातूनां नुम् आगमः भवति शप् प्रत्यये परे. एतेषामेव धातूनां भवति अतः एतत् विशिष्टं कार्यं. दिवादिगणे शमामष्टानां दीर्घश्यनि इति स्मर्तव्यं. तुदादिगणे शेमुचादीनाम् इति स्मर्तव्यं. ततः सम्प्रसारणं यथा मया उक्तं यत्र यत्र अपित् सार्वधातुकः भवति ङिद्वद्भावः तत्र सम्प्रसारणं ग्रहिज्या इति सूत्रम् अवश्यं स्मर्तव्यं. तत्र चत्वारः धातवः तौदादिकाः विचति वृश्चति पृच्छति. व्यच धातुः सम्प्रसारणे कृते विच, व्रश्च धातुः सम्प्रसारणे कृते वृश्च, प्रच्छ धातुः सम्प्रसारणे कृते पृच्छ, भ्रस्ज धातुः सम्प्रसारणे कृते भृस्ज भृज् इति भवति. रुधादिगणे विशिष्टं किमपि नास्ति. श्नम् श्नमि श्नान्नलोपः इति एकमेव कार्यं. तनादिगणे उप्रत्ययः किमपि कार्यं विशिष्टं नास्ति. क्रियादिगणे पुनः सम्प्रसारणमस्ति. ग्रहिज्या इति सूत्र इति धातुद्वयं ग्रह न इति स्थिते सम्प्रसारणे गृह्णाति, ज्या न सम्प्रसारणे कृते जिना जिनाति इति धातुद्वयं सम्प्रसारणं प्राप्नोति क्रियादिगणे. ज्ञाजनोर्जा तत्र ज्ञा धातुः क्रियादिकः क्रियादिगणे अस्ति अतः तस्य जा इति आदेशः भवति. अतः
ज्ञाना जाना जानाति इति रूपं भवति त्वादीनां ह्रस्वः त्वादि इति कश्चित् अन्तर्गणः अस्ति क्रियादिगणे त्वादिः तेषां त्वादीनां ह्रस्वः इत्यनेन ह्रस्वः भवति अतः एतेषां सर्वेषां प्लीना प्लिना व्लिना लिनाति रिनाति गृणाति ऋणाति इत्यादि सर्वेषां ह्रस्वः सो यदि त्वादित्वम् अस्ति तर्हि ह्रस्वः कर्तव्यः सो एतानि विशिष्य कार्याणि चुरादिगणे मितां ह्रस्वः इति सूत्रमस्ति यः मित् धातुः एक एव धातुः अस्ति चाल इति किमपि तस्य ह्रस्वः भवति उपधायाश्च इत्यनेन इत्वं भवति सो कृत् इत्यत्र किर्त् कीर्तयति इति किर्त् इत्वे कृते उपधायाञ्च इत्यनेन दीर्घे कीर्तयति इति रूपं केवलं तस्य एकस्य धातोरेव भवति कृपोरोलः कृपधातुः अत्रापि अस्ति तस्य लत्वम् इत्येतानि विशेषकार्याणि एतेषु कार्येषु कृतेषु once we have done this karya we have the anga ready you have the dhatu plus vikarana dhatoho vikaranasya yojanena yadangam tadangam siddham okay so with these sutras so there are some specific karyas for dhatus other than that the general karya for that particular vikarana so once we do that we have the first part ready we have the dhatu and we have joined it with the vikarana to get your final anga अस्मिन् अंगे सिद्धे अग्रे प्रत्ययस्य निर्माणं यथा मया उक्तं सर्वेषु लकारेषु तिप्तस्थि इत्येते एव प्रत्ययाः भवन्ति किन्तु तेषां द्वेधा कार्याणि भवन्ति एकं लकारमाश्रित्य कार्यं भवति अपरम् अङ्गमाश्रित्य कार्यं so the pratyaya will be modified both based on the lakara and based on the anga okay क्वचित् लकारमाश्रित्य परिवर्तनं भवति क्वचित् अङ्गमाश्रित्य अतः उभयथापि कृत्वा तस्य लकारस्य ये प्रत्ययाः ते ज्ञातव्याः तत्र प्रत्ययनिर्माणम् अधीतं so we will just go through it quickly लट्लकारे तिप् पकारस्य लोपे ति ऋत्वविसर्गौ तः अन्ति झोन्तः इत्यनेन झस्य अन्तादेशः अन्ति सि थः थ मि वह मह विशिष्य किमपि नास्ति ऋत्वविसर्गौ अनुबन्धलोपः झोन्तः इत्येव अग्रे आत्मनेपदे टित आत्मनेपदानां टेरे थासस्से इति सूत्रद्वयम् अस्ति अतः तेन सर्वत्र एकारः अन्तादेशः भवति मध्ये आतोङितः यदि अदन्तमङ्गं तर्हि प्रत्यय ङित् सम्बन्धिनः आकारस्य इकारादेशः भवति दिस् इस् अ ङित् प्रत्यय बिकास् ऑफ सार्वधातुकम् अपित् सार्वधातुकं ङिद्वत् भवति तस्य इक इय् इत्यादेशः इय् तां लोपो व्योर्वलि इत्यनेन एकारस्य लोपे इताम् इताम् इथाम् इति भवति so there is no other karya which is special so you have te ite ante se ithe dve e vahe mahe langlakaraha langlakare सूत्रत्रयं सर्वदा स्मर्तव्यं तस्थस्थमिपां तां तं तामः तस् थस् थ मिप् चतुर्णां तां तं त अम् इत्येते आदेशाः डायरेक्टली नित्यं ङितः ङित् सम्बन्धी लकारस्य सकारस्य लोपः so the sakara gets deleted so you have va ma इतश्च इकारस्यापि लोपः अतः त स ant इति okay so with these three sutras we can get the pratyayas of lang lakara tasthasthamipam tam tam tamah nityam ङितः and इतश्च आत्मनेपदे तु किमपि नास्ति there is only आतोङितः so akara replaced by ikara atam itam iti so anyat kimapi karyam nasti so the pratyayas of atmanepada remain as they are ta itam anta
thaah itham dhvam I vahi mahi. Lotlakare kanichana sutrani. So to know this pratyaya nirmana, you should always look at this particular section of the Ashtadhyayi which says lasya. Lasya ityadhikaraha. So if you look at this, most of the pratyaya nirmana will be over here. Sarvesham pratyayanam nirmanasya mukhyani sutrani atraiva bhavanti. Lasya. So you have tiptasthi siptastha lakarasya sthane adeshaha. Tita atmane padanam tere thasasya. Next litaha litastha jayo rechere. So it starts with litlakara. Litlakare yani karyani. Vido latova latlakare ete adeshaha bhavanti. Loto langvat. So from loto langvat till eta I. So if you know this, then you will know the pratyayas for lot lakara. Lot lakare pratyaya nirmanartham etani sarvani sutrani apekshitani bhavanti. So then again you have sauttamasya nityam nitaha itascha tasthasthamipam tam tam tamaha. So this is for all nit lakaras. So linga siyut. So then you have the karya which will happen for ling lakara, which is yasut, etc. Jhasyaran, ito, at, jherjus, etc. Okay. So for pratyaya nirmana, this is the section 3477 till 34117. So if you are conversant with these 30 sutras, then you will be able to do pratyaya nirmana easily. So lot lakare. So you have a ruhu. You take the pratyayas of lat lakara. Yatra yatra ikaraha asti tatra ukaraha. So you have a ruhu. Ti becomes tu. Anti becomes antu. Okay. Loto langvat ityatideshaha. Langlakare yatha tatha karyam bhavati. Ataha tasthasthamipam tam tam tamaha. And then nityam nitaha ityanena sakara lopaha adeshaha bhavanti. Si serhya picca. Si ityasya sthane lot lakare hi ityadeshah bhavati. Yadi angam akarantam tarhi he luk bhavati. So if the anga is hrasva adanta, adanta rangat parasya he luk syat. So the he is deleted. Tuhyos tatang ashishyanyatarasyaam ityanena tu hi ityetayoh sthane तात इत्यादेशः भवति आशीरर्थे. यत्र आशिशिलिङ् लोटौ इत्यनेन आशीरर्थे लोट्लकारस्य प्रयोगः तत्र तात इत्यपि एकं रूपम्. अतः भवतु भवतात्, भव भवतात् इति टिप्सिपोः स्थाने तात आदेशः भवति. So these are the pratyayas of lot lakara parasmaipada. Tu tat tam antu tat tam ta ani ava ama. उत्तम पुरुषे आडुत्तमस्य पिच्च इत्यनेन आट् आगमः भवति स च पित्. लोट्लकारे आत्मने पदे आम् एतः. यत्र लट्लकारे एकारः भवति तत्र आम्. आमेतः. अतः ते becomes ताम्, इते becomes इताम्, अन्ते becomes अन्ताम्. सवाभ्यां वामौ. सकार वकाराभ्यां परस्य एकारस्य व अम् इति आदेशः. अतः से इत्यस्य स्थाने स्व, द्वे इत्यस्य स्थाने ध्वम्. एत ऐ एकारस्य ऐकारः भवति उत्तमपुरुषे. आडागमः पुनः ऐकारादेशः. अतः ऐ आवहै आमहै. ताम् इताम् अन्ताम् स्व इथाम् ध्वम् ऐ आवहै आमहै इति लोट्लकारस्य प्रत्ययाः. विधिलिङ् लकारे सर्वेषां धातूनां यासुट् आगमः भवति. Okay, so that step I think is missed here. So you have yasut everywhere. Ya and the pratyaya. Yas. Sut tithoho.
इत्यनेन तकार थकारयोः सुडागमः अपि भवति उभयोः या सुटः सुटश्च यः सकारः तस्य सकारस्य लिङ्गस्सलोपो अनन्त्यस्य इत्यनेन लोपः भवति सो यु हैव या प्लस प्रत्यय यदि अंगम अदन्तं तर्हि अतो येयः इत्यनेन या सुटः स्थाने इय आदेशः भवति सो यु हैव इय ति इय तस् इय झि एटसेट्रा अग्रे कार्याणि अत्र दर्शितानि लोपो व्योर्वलि इत्यनेन लोपः सो यु हैव इत् इताम् इहि इतम् इत इव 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 सर्वत्र लोपो व्योर्वलि इत्यनेन भवति तस्थस्थमीपां तां तं तामः नित्यं इतः इत्येतत् कार्यद्वयं भवत्येव इतश्च इत्यपि भवति झेर् जुस् लिङ्लकारे झेः स्थाने जुस् इति आदेशः सो यु हैव इत् इताम् इयुः इहि इतम् इत इयम् इव इम इति विधिलिङ्लकारे प्रत्ययाः भवन्ति so the main thing to remember here is the yasut and sut and the karyas related to them आत्मनेपदे सियुट् आगमः परस्मैपदे यासुट् यासुट् परस्मैपदेषु उदात्तोङ इच्च and then lingah siyut so again if you look at here you have the linga siyut यासुट् परस्मैपदेषु उदात्तोङ इच्च हिदाशिषि झस्य रन् इटो अत् सुट् तिथोः झेर् जुस् सर्वाणि सूत्राणि अत्रैव सन्ति so it is just this adhikara which you will have to understand for pratyaya nirmana okay अत्र सियुट् इति आगमः भवति सियुट् आगमे सकारस्य लिङ्गस्थलोपोऽनन्त्यस्य इत्यनेन लोपः so you have ईय इत्यस्ति सर्वत्र लोपो व्योर्वलि इति भवति झस्य रन् झेः जुस् झस्य रन् इटो अत् त्रीणि सूत्राणि विधिलिङ्लकारे so झ get run so you have e run e pratyaya gets a so it becomes iya ita iyatam iran ithaha iyatham idhvam iya ivahi imahi ityete pratyayah so doing all this adanta angebhyah ete pratyayah assuming that the anga is hrasva akaranta which is the case in bhwadi divadi tudadi and churati एतेषु चतुर्षु गणेषु एते प्रत्ययाः भवन्ति अदन्त अंगेभ्यः एते प्रत्ययाः नौ अनदन्त अंगेभ्यः यदि अंगम अदन्तं नास्ति तर्हि किं भवति आतोङितः इत्यस्य प्रवृत्तिः न भवति okay so in all these three cases you see that आतोङितः will not apply so आते आथे इत्यत्र आकारस्यैव श्रवणं भवति अदन् यदि अंगम अदन्तं तर्हि इते इथे इताम इथाम आतोङितः इत्यनेन इयादेशः यदि अंगम अनदन्तं तर्हि इयादेशः न भवति इति एकम् द्वितीयम् आत्मनेपदेष्वनतः इत्यनेन अनदन्तादङ्गात् परस्य आत्मनेपदसम्बन्धि झस्य अदादेशः भवति instead of झोन्तः you have आत्मनेपदेष्वनतः इति द्वितीयम् अतो हेः इत्यनेन हेः लुक् न भवति यदि अंगम अदन्तं तर्हि हेः लुक् भवति यदि अंगम अनदन्तं तर्हि हेः लुक् न भवति चतुर्थम् अतो येयः यासुटः स्थाने यः इयादेशः सः न भवति so these four are the only differences between the pratyayas for adanta angas and anadanta angas यदि अंगम न अदन्तं तर्हि अतो येयः इति न भवति आतोङितः इति न भवति अतो हेः इति न भवति एतेषां त्रयाणां सूत्राणां प्रवृत्तिः न भवति आत्मनेपदेष्वनतः इति सूत्रस्य प्रवृत्तिः भवति okay so the pratyayas between adantanga and anadantanga differ only in these in all other cases the pratyayas are the same तृतीय विधम अंगम अस्ति अभ्यस्तम उभे अभ्यस्तम इत्यनेन
द्वित्वे कृते अभ्यस्तसंज्ञा भवति अर्थात् जुहोत्यादिगणस्य सर्वेषामपि धातूनाम् अभ्यस्तसंज्ञा भवति पुनः जक्षित्यादयः षट् इति सूत्रेण अदादिगणे जक्ष इत्यारभ्य सप्तधातूनाम् अभ्यस्तसंज्ञा. Okay, so all dhatus of the juhotyadigana after we do dvitva and 7 dhatus of the adadigana etesham abhyastam iti samya asti. Yadi abhyasta samya asti tarhi adabhyastat ityanena परस्मैपदे अपि अदादेशः भवति. सो आत्मनेपदे तु अदादेशः आत्मनेपदेष्वनतः इत्यनेन अस्त्येव परस्मैपदे अपि अदभ्यस्तात् इति सूत्रेण अत् इत्यादेशः भवति. सिजभ्यस्तविधिभ्यश्च अभ्यस्तात् परस्य लङ्लकारस्य झेः जुस् आदेशः. So if it is abhyasta, the jhi in langlakara gets jus. Okay. Ete त्रयः एव प्रत्ययाः भिद्यन्ते अनदन्ताङ्गेभ्यः. You should remember that the abhyasta pratyaya start not with the adantanga but the anadantanga. Anadantangasya ye pratyayah tebhyah trayah pratyayah भिद्यन्ते. These three differ. All the other pratyayas are the same as the pratyayas for anadantanga. Anadantanganam ye pratyayah te eva pratyayah bhavanti. Okay. So these are the final pratyayas for abhyastas and anadantas. Pratyaya nirmane krite agre pratyayasya pratyaya nimittam angakaryam etam pratyayam ashritya yat karyam tat karyam jnatavyam tatah purvam pratyayanam vibhagah ye pratyayah santi तेषां विभागः ज्ञातव्यः विशिष्य अनदन्तगणेषु. This vibhaga does not matter much for adantagana, does not matter at all because everywhere the anga is adanta. Anadantam yatra angam tatra pratyayasya vibhagah निश्चयेन स्मर्तव्यः. प्रत्ययाः चतुर्धा भवन्ति. आदौ पित् अपित् इति विभागः. तिप् तस् झि इति त्रयः प्रत्ययाः पितः. So तिप् तस् झि, तिप् तस् झि, these are always pit. All green ones, both dark green and light green, are pit. So tip tas jhi is always pit. So here also you have tip, but you have, sorry, not tip tas jhi, tip sip mip. Kshamyatam. Tip sip mip iti trayah pratyayah sarvada pitah. लोट्लकारे तिप् पित्. सिप् सिपः स्थाने सेहे हि अपित् च विशिष्य अपित् इति उक्तत्वात् हि प्रत्ययः पित् न भवति. आडुत्तमस्य पिच्च उत्तमपुरुषे सर्वेषां प्रत्ययानाम् आडागमः कृतः स च पित्. So this column and this row, these are all pit pratyayas. तत्रापि पित् प्रत्यये पुनः हलादिः अजादिः इति भेदः. ति सि मि त् स् इति पञ्च हलादि पित् प्रत्ययाः. आनि आव आम ऐ आवहै आमहै अम् इति सप्त अजादि पित् प्रत्ययाः. So you have first you have pit and apit, ततः हलादि पित् अजादि पित्. अन्ये सर्वेपि अपित् प्रत्ययाः. तत्रापि पुनः अजादि, ये नीलवर्णेन अंकिताः ते अजादि अपित्, अन्ये सर्वे हलादि अपित्. So these four categories very important. पित् अपित् तत्र उभयत्र हलादि पित् अजादि पित्, हलादि अपित् अजादि अपित्. Okay, एते एषः प्रत्यय विभागः निश्चयेन स्मर्तव्यः. So if you have that, you can immediately look at the karya. Okay. इदानीम् एतद् विज्ञाय अग्रे प्रत्ययनिमित्तम् अङ्गकार्यं प्रत्ययम् आश्रित्य किं कार्यं भवति. So this is the final stage where you are joining your anga to the pratyaya. तत्र
antam ashritya karyani smartavyani. Always it depends on the anta, what is the final letter of the anga. Yadi angam adantam, so all four ganas, bhadi, divadi, tudadi, churadi, tarhi ekameva angakaryam. There is a single angakarya which is ato dirgho yahi. There is no other angakarya which will happen. अतो दीर्घो यहि ययादौ प्रत्यये परे अदन्तस्य अङ्गस्य दीर्घः अतएव पठमि पठामि पठावः पठामः मि वस् मस् सो ययादौ प्रत्यये परे अदन्तस्य अङ्गस्य दीर्घः इत्यनेन दीर्घः भवति अन्यत् किमपि न भवति. So there is absolutely no other karya for adantas, no other anga karya. Okay, sandhi karyam bhavati, anga karyam anyat kimapi na bhavati. Yadi akarantam angam, tatra trayah sutrah smartavyah. Shna abhyastayoho ataha ityanena akarasya lopah bhavati. Shna pratyayantasya तथा अभ्यस्तस्य अंगस्य यदि आकारः अस्ति तर्हि आकारस्य लोपः भवति अजादौ अपिति. Okay, when followed by the ajadi apit. ई हल्यघोः इत्यनेन हलादौ प्रत्यये ईत्वम् अजादौ प्रत्यये लोपः. Okay, क्रीणाति क्रीणीतः क्रीणन्ति क्रीणातः. So since it is haladi, you have itva, it becomes क्रीणीतः. क्रीणा अन्ति अजादौ प्रत्यये परे आकारस्य लोपः क्रीण अन्ति क्रीणन्ति क्रीणीतः क्रीणन्ति इति. एवं अभ्यस्तस्य यदि मिमा ते इत्यस्ति तत्र ते इति हलादि प्रत्ययः अतः ईत्वं भवति मिमीते मिमीते मिमाते मिमा आते तत्र श्नाभ्यस्तयोरातः अभ्यस्तत्वात् आकारस्य लोपे मिम आते मिमाते अतः ईत्वम् अथवा लोपः. एतत्तु अपित्सु प्रत्ययेषु एव. पित्सु प्रत्ययेषु किमपि कार्यं न भवति. अपित्सु प्रत्ययेषु आकारस्य लोपः अथवा ईत्वम्. घ्वसोरेद्धाव अभ्यासलोपश्च. यदि घु संज्ञा अस्ति यथा दा धातुः तर्हि हि प्रत्यये परे हौ केवलं हि प्रत्यये परे एत्वं भवति. घ्वसोः एत् हौ अभ्यासलोपश्च. अतएव ददा हि तत्र अभ्यासस्य लोपः एत्वं देहि धेहि इति रूपद्वयं भवति. ओके, सो आकारान्तानाम् अङ्गानाम् एतानि कार्याणि. इगन्तानाम् अङ्गानाम् इक् इ उ ऋ तत्र पित्सु प्रत्ययेषु गुणः भवति. सार्वधातुकार्धधातुकयोः पुगन्तलघुपथस्य च इत्यनेन गुणः. जुसि च जुसि परे अपि गुणः भवति. नाभ्यस्तस्य अचिपिति सार्वधातुके. यदि अभ्यस्तसंज्ञा अस्ति तर्हि लघुपदगुणः न भवति. न गुणनिषेधः. यदि अभ्यस्तसंज्ञा दट् इस् जुहोत्यादिगणस्य यदि धातुः तर्हि पिति सार्वधातुके गुणः न भवति. उतो वृद्धिर्लुकि हलि. लुकि अर्थात् अदादिगणे यदि उकारान्तः धातुः तर्हि वृद्धिः भवति. सो दीस् आर् द कामन् कार्यस्. सामान्यतः पित्सु प्रत्ययेषु गुणः भवति इति सामान्यं. यदि अभ्यस्तसंज्ञा तर्हि गुणः न भवति. यदि लुक् अर्थात् अदादिगणः तर्हि गुणं बाधित्वा वृद्धिः भवति. सर्वेषाम् इगन्तानाम् एतत् सामान्यं कार्यम्. अपित्सु प्रत्ययेषु किं भवति? as soon as you prevent गुण. अपित्सु प्रत्ययेषु ङिति च इत्यनेन गुणनिषेधः. गुणे निषिद्धे अचिष्णु धातुभ्रुवां योर् इयङ् वङौ. अजादौ प्रत्यये इयङ् उवङ्. इकारान्तस्य इयङ् उकारान्तस्य उवङ्. अभ्यासस्य असवर्णे. अभ्यासस्य अपि इयङ् आदेशः भवति. एरनेकाचो असंयोगपूर्वस्य. यदि अनेकाच् अङ्गम् अस्ति तर्हि यण्.
यदि एकाच् तर्हि इयङ् यदि अनेकाच् यण् बिभ्येति बिभीतः बिभ्यति बिभीअति बिभी इति अनेकाच् अङ्गम् अतः यण् भवति. Okay, so as soon as there is no guna for ikarantas and ukarantas, the normal karya is guna. Yadi gunaha na bhavati tarhi either iyang or yan. Okay, prayena iyang eva adhikam. Yadi anekach asti tarhi yan bhavati. Ikarantasya ukarantasya cha iyang vangau. Ikarantasya yadi anekachangam tarhi yan. ऋकारः ऋत इद्धातोः इत्यनेन ऋकारस्य इत्वं भवति. इर् इति आदेशः उत् ओष्ठ्यपूर्वस्य. यदि ऋकारात् पूर्वम् ओष्ठ्यवर्णः अस्ति तर्हि उर्. इंस्टेड ऑफ इर् you have उर्. पृ धातुः, so it becomes पिपूर्ति. Okay. So generally it becomes ir. Say krut becomes kirt, not krut. Kr becomes kir, kirati, etc. But if it is pr, it becomes pur instead of pir. So apitsu pratyayeshu iyanguvangau yan rita iddhatohu. So pit always means guna, apit always means iyang or yan or itva for rita iddhatohu. Okay. So sarvesham api iganta anganam etanyeva samanya karyani bhavanti. There is one special category you should remember. Pratyaya ukaranta. Shnu swadibhya shnuhu ityanena shnu iti pratyayah evam tanadikribhya uhu iti u. Yatra pratyayasya ukarah tatra त्रीणि कार्याणि विशिष्य भवन्ति. उतश्च प्रत्ययाद् असंयोग पूर्वात्. यत्र प्रत्ययस्य उकारः अस्ति तस्मात् परस्य हेः लुक् भवति. अतएव सुनु चिनु कुरु इत्यादिषु हेः श्रवणं न भवति. लोपश्च अस्य अन्यतरस्यां म्वोः उकारान्तः यदि प्रत्ययः तर्हि मकार वकारयोः परयोः वा लोपः. Optionally there is the deletion. So you have sunuvaha sunvaha, sunumaha sunmaha, evam shrinuvaha shrinvaha, shrinumaha shrinmaha. हेः लुक् नित्यं भवति. वस्मसोः परयोः वकार मकारयोः परयोः विकल्पेन लोपः भवति उकारस्य. हुष्णुवोः सार्वधातुके हु धातोः श्नु, since shnu is the pratyaya, sarvadhatuke pare yan bhavati. So these three karyas should always remember when we are talking about the fifth and the eighth gana. Swadhigane, tanadigane, yatra pratyayah ukarantah tatra etani trini karyani smartavyani. You will not have the normal yang, uvang, etc. So, I mean, those will happen. Along with those, you should also remember these. Yatra angam halantam. So these are all for the ajantas. Igantana, mukarantana ityadi. Yadi angam halantam tarhi kim bhavati pratyaye pare. Halgyabhyo dirghat sutisya praktam hal. Lang lakare tipsipoho lopaha bhavati yadi angam halantam. Hujalbhyo herdhihi. Jhalantat parasya hehe dhi iti adeshah bhavati. Shnasor allopaha. श्ना प्रत्ययान्तस्य तथा श्नम प्रत्ययान्तस्य, this is not shna, shna asohu. So if it is shnam, shnam means the anga is always halanta. Tatra akarasya lopaha bhavati apitsu pratyayeshu. अतएव रुणद्धि रुन्धः रुन्धन्ति रुणधतः तत्र श्नसोर अल्लोपः इत्यनेन अलोपे रुन्धः रुन्धन्ति रुन्धः रुन्ध. सर्वेषां धातूनां रुधादिगणे सर्वेषामपि धातूनां सर्वेपि झलन्ताः. अतः सर्वत्र श्नसोर अल्लोपः इत्यनेन अल्लोपः भवति अपित्सु प्रत्ययेषु परेषु. Okay, so these are all the general karyas. Whichever gana you go. So if it is adantam tarhi kevalam ekameva karyam. Yadi anadantam tarhi etani samanya karyani smartavyani.
अत्र एकः प्रश्नः अस्ति, is the pith and apith discrimination same for adanta, anadanta and abhyasta pratyayas? यदि अङ्गम् अदन्तं तर्हि पित् अपित् इत्यस्य विभागस्य आवश्यकता नास्ति. The vibhagastu samanah. The division is the same, but it does not apply. I mean, there is no practical purpose for the vibhaga. For anadanta and abhyasta, we need that, and it is the same. Pratyaya vibhagah samanah. Sarvatrapi samana eva. Kintu yadi angam adantam tarhi tasya upayogah na bhavati. Yadi angam anadantam tarhi vibhagasya upayogah bhavati. अन्ये केऽपि प्रश्नाः सन्ति वा? So etani pratyayanimittam angakaryam ityatra utsargikam. So these are the normal karyas which you should always remember. What about the special ones? Vishishya yatra yatra dhatum ashritya karyam uchyate tatsarvam api visheshah tattu dhatoho adhyayana samaye eva smartavyam. So along with each dhatu, if there is something special, you should remember. So if you look at this dhatu patha, yes. So maybe 6470 abhyasa abhyasasya asavarne. Yeah. Yeah. So just quickly just go over that. Abhyasasya asavarne yadi abhyase abhyasasya iyang adeshah bhavati. So you have that iyarti, that is where we see it. So you have the r dhatu. So r iti dvitvam. Dvitve krate tasya uratu ityanena akaraha. So you have ar and this. So tatra asavarne sware pare abhyasasya iyang adeshah bhavati. So you have y r. Right. So iyang adesha for the abhyasa. So it does not apply for much in sarvadhatuka prakarana. Ardhadhatuka prakarane litlakare bahutrasya upayogah bhavati. Atra tu kevalam tasmin dhatau bhavati. So okay, that's when we're going to see it actually. Yeah. Okay. So visheshaha. So for vishesha, it depends on that particular dhatu. Okay. So for example, if you go to the kriyadigana, vishesha kopi nasti grahijya ityadina kutrapi samprasaranam bhavati. It is not for pli. I think I did something wrong. Okay, I'll change this. Okay. So if you look at say adadigana, adadigane vishishya sutrani adhikani santi. Okay. So if you look at shas, I think the whole this thing is lost because I reordered the dhatus. I will set this right. Okay. So I think everywhere there is a problem because of the reordering. Anyway. So tatra visheshya yatha kru dhatuh asti tarhi nityam karotehe ye cha ataut sarvadhatuke iti sutratrayam visheshya kru dhatoh. It is specific to kru dhatu. Okay, kru dhatoh nityam ukaralopah bhavati. पुनः यकारे परे उत्वं भवति अत उत् सार्वधातुके परे उत्वम् अतएव कुरुतः कुर्वन्ति अपित्सु सार्वधातुकेषु उत्वं भवति एतत्त्रयं सूत्रत्रयं कृ धातोरेव. So there are sutras which are specific to a dhatu. Dhatum vishishya nirdishya yani sutrani uchyante tani teshu sutreshu pareshu eva kshamyatam tasya dhatoh vishaye eva jnatavyam. Okay. So I'll add those sutras in this dhatu. I've already added, but I think I made a mess by reordering it. So trih dhatuh asti. So trih dhatuh asti chet trinah im agamah bhavati. So there are specific sutras which are to be remembered only in the context of that dhatu. Okay. So those sutras you will know by looking at the dhatu.
this one. So you cannot make a generalization for the Vishesha Karyas. Yatohi tattad dhatoho yaha Visheshaha saha smartavyah. So if there is nothing special for that dhatu, tada etat samanya karyam ashritya karyani kriyante. Tena pratyaya nimittam anga karyam bhavati. Okay. So that is all about the pratyaya nimitta anga karya. Once we do that, finally we have the sandhi and tripadi. Sandhi karyani. Tatra ach sandhayah sapta. Yan sandhihi iko enachi ityanena yantavantadeshah echo ayavayavah adgunah iti gunah वृद्धिरेचि अथवा आटश्च इति वृद्धिः उस्यपदान्तात् अपदान्तात् उसि परे पररूपं भवति अतो गुणे अदन्तादङ्गात् गुणे परतः पररूपं भवति अकस्सवर्णे दीर्घः अमिपूर्वः इति पूर्वरूपं सम्प्रसारणाच्च इत्यनेन सम्प्रसारणाद् अचिपरे पूर्वरूपं. So these sutras you should always remember for ach sandhi. Okay, so you have the yan yantavanta desha, guna vriddhi, pararupa, savarna dirgha and purvarupa. These are the sandhi karyas which happen in the sapada saptadhyayi. These are all the ach sandhis. Okay. So यदि एतेषां सन्धीनाम् अवकाशः अस्ति तर्हि सन्धिः कर्तव्यः. अन्ते त्रिपादी कार्याणि सन्ति. So त्रिपाद्यां there is one set of hal sandhis from 8 to 23 to 8 to 41. Okay. So you can look at this starting from sanyogantasya lopa till shadhoh kasi. Okay. So this is one set of hal sandhis, very useful in all general cases. Okay. So these are not specific to any dhatu. Sarvesham dhatunam etani karyani bhavanti. Kanichana karyani sutrani idanim upayuktani. Anyani ardhadhatuka prakarane upayujyante. There are some which we have not seen so far, like say ita iti or hrasvadangat, etc. But most of them we have already studied. The jhalo jhali, dhicha, skos sanyogadyor antecha, choh kuhu, hodhaha, dader dhatorghaha. All these we have seen. Vrashcha bhrasja, ekacho vashobhash, dathastathoscha, jhalam jashonte, jhashastathordhodhaha and shadhokasi. So most of the sutras we have studied. So these sutras you should be conversant. Hal sandhishu etani sutrani nishchayena adhyetavyani. Tatah rutvam, rutva prakarane sasajusho ruhu ityasti tena saha tipyanastehe sipidhatorurva dascha. Yadi sakarantaha dhatuhu tarhi tipi pare. So it is only in case of lang lakara that we use these. Lang lakare tipi pare datvam bhavati, sipi pare varutvam. So you'll end up with 2 forms in tip and 3 forms in sip. Okay. And then dascha, yadi dhatuhu dakarantaha tadapi rutvam vikalpena bhavati. So these 3 sutras along with sasajushoruhu you have to remember for rutva. Tataha dirghaha, rvor upadhaya dirghaikaha halicha upadhayancha इत्येतानि त्रीणि सूत्राणि उपधायां यदि रेफः अथवा वकारः अस्ति तर्हि दीर्घः भवति. लोपः ढोढे लोपः ढकारस्य ढकारे परे लोपः. So we saw this in लीढः etc. लेढी लीढः लिहन्ति. ढकारस्य होढः इत्यनेन ढत्वे कृते ढोढे लोपः इति. अनुस्वार विसर्गौ नष्टापदान्तस्य झलि इत्यनेन अनुस्वारः खरवसानयोर् विसर्जनीयः. षत्वम् आदेशप्रत्यययोः इत्यनेन शासि वसि घसीनां च. शास धातोः शास्ति शिष्टः शासति तत्र षत्वं भवति त्रिपादी कार्यम्. नत्वं रसाभ्यां नोनः समानपदे अट्कुप्वाङ्नुं व्यवायेपि इत्यनेन नत्वम्. And then the second set of hal sandhis. So these are again important. Stoshchunashchuhu, shtunashtuhu, jhalam jhashi,
अभ्यासे चर्च खरि च वावसाने अनुस्वारस्य ययि परसवर्णः झरोझरि सवर्णे इति लोपः. So these are again common hal sandhis which are required at different places in the prakriya. Okay. So to finish off or to wrap up the prakriya, you will need both the sandhi sutras and these. Okay. Etat sarvam, mainly whatever is in this list. So in this file, whatever are the sutras, they are all mostly the general sutras which you should always remember. Tena saha विशिष्य तत्तद्धातोः यत् सूत्रं तद् यदि स्मर्यते तर्हि सार्वधातुकप्रक्रियायां कोऽपि क्लेशः न स्यात्. Any questions? If there are no questions, we will stop here. So this is the Rao Mahodaya. प्रश्नः अस्ति वा? Hello. Rao Mahodaya, प्रश्नः अस्ति वा? Can you hear me? Yes, I can. You can hear me? Yeah, tell me. Okay. I have a question. I forgot what to ask. I don't know. Just because I was using a headless phone, a wireless phone. Oh, okay. And you were not able to hear, so I switched to the wired phone, and suddenly I forgot what I wanted to ask you. No problem. All right. My goodness. No problem. You can always send an email later. Yeah, right. I'll do that. Okay. Sorry. Yeah, no problem. तिङन्तप्रक्रियायाः सार्वधातुकखण्डः अत्र समाप्तः. सर्वेषां धातूनां सार्वधातुकलकारेषु रूपाणि अस्माभिः अधीतानि. अग्रे आर्धधातुकखण्डे आर्धधातुकलकारेषु कीदृशी प्रक्रिया भवति इति अध्येष्यामः. So we will do that, the आर्धधातुकखण्ड. When good question. I don't know when exactly, but probably not for at least 2 to 3 months. Probably sometime in August. Sorry, I will not be able to commit to a date right now, but definitely I'll do that. At least for myself, probably after a couple of months. So since you are in the Vyoma Samskrita Pathashala, you will get a notification when we start it. So hope to see all of you again in that. So if you have any questions in the Sarvadhatuka Khanda, feel free to email me at any time. It's this. So I'll upload all these notes. So notes and the materials whenever our site comes up. I'm sorry that our website is still down. There is some malware and we are trying to restore it, which has not yet worked. But as soon as the site is up, I'll put up the materials of the past few classes and of course this overview. So somebody asking what are suggestions to revise? I don't know. I mean, I think if you have this overview document and the Dhatu Patha, you can go through each Gana one by one and see what is the special things for each Gana and what are the common things, and then try to practice. You don't even have to write. Even an oral practice is always very efficient, time efficient,
and also useful. So if you can just go through the Dhatu Patha and try to guess the forms Gana by Gana, that should be fine to remember and to firm up whatever you have learned. Okay. So yes. Rao. Yeah, Mahoday. now sorry, now I remember the question. Remember, I think sometime at the beginning of the course, sometime in either September or October 2014, you said you will try to get the permission from somebody who wrote a synopsis on the Itsanyas, and obviously, I don't know if you No, I got it. could I not. seem to remember that I put it up in the website. I'm not sure. I'll check it No, once. no, If it is I not know. there, I will upload it. I got that from him. The Idviveka, it's a PDF which summarizes the Itsamyas. So I'll upload it in the website when the website is. Yeah, it's not there. Definitely, I have looked for it just last week, Okay, but okay. it's not Then there because that's going to give us the I a lot of things, like. oh yes, it's a very useful book section on its Yeah. samyas. So I'll upload it Yeah. in the website. Okay, thank you very much, and have a great summer, and hopefully we'll hear from you Okay. around July for the next session. Yes, let us see. So as soon as possible, definitely I'll do it. Okay. Okay. So one last thing before we wrap up. So I think most of you would know, but just because we are doing it. So we are about our organization. So I'm a part of the, oh, sorry, this is again, I think, malware infected. So Vyoma Linguistic Labs Foundation. So that is our website. I hope all of you would have looked at it at least once, www.vyomalabs.in. So we are a non-profit organization. We are trying for the, spread of Samskrita through technology. So we have done a lot of, CDs and other tools for Samskrita learning. So we also run the Pathashala, which is the Vyoma Samskrita Pathashala. So please help us in whichever way you can. Okay. So since it is a non-profit organization, it survives only on the support of well-wishers like all of you. I know that personally many of you have contributed to Vyoma Samskrita Pathashala already. So whenever you have the time or the efforts, it can either be monetary support, or if you have the time and you can volunteer for some projects or a technical expertise or different things, kindly do support us in whichever way you can, so that we can continue the Pathashala and the other projects. So there are a lot of projects which we are working on currently. So hopefully our website is open soon, so you can get details of those in the website. So please support us in whichever way you can. Yes, Himanshu Mahodaya. Soumya ji, just a point I raised with you earlier also. It is not your thing, but I made a very small donation hoping to see the system working, in the sense put a direct deposit and get some acknowledgement that it has indeed reached you. Okay, But you did not get they it? have not acknowledged. And okay. I mean, for any donation thing to work, it is very important that they acknowledge. Yes, otherwise I don't know whether it reached your account or somebody else's account. Correct. Yeah, I agree absolutely. I also seem to remember your follow-up mail, and I myself have forwarded it. Probably they might have missed it. Yes, I understand. I have been It's not my trying to tell individual this. case, but I'm saying in general. No, yeah, I understand. We also, it is very important. Whatever is, from our side, we might have constraints, but for the person who gives, it is very important to get back, because that's the only way we can hope to sustain it. Yes, I will That's bring right, this because again to the the notice bank, of the, we have the. because the bank fellow was so particular. He said any mistake in even the letter, not the number, even the letter, account name, and it will go somewhere else. Yes. So I want to be absolutely sure. Yes. Before, and Correct. similarly for others. Yeah, definitely.
So we'll look into But it. anyway, you're doing a great job, so it should not be very difficult to raise funds. We are all there to help you, Thank you so much. Because and we will help you as much as we can. Please don't worry. Continue the good work. thank you very much. Yes. Right. So there's a suggestion from some, I mean, recent devices do not come with CD players. So alternate way to deliver the content. Yes. I mean, for all our later things, we are also doing, I mean, delivery through web portal, and we have a USB based thing. So they are thinking of several other modes of delivery because, yes, as you said, CDs are also almost obsolete. Things are happening slowly. With everybody's support, we should be able to pull it through. Okay. So thank you very much, all of you. And yeah, so we will see you all soon, hopefully. येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। धन्यवादाः।